proklama independénsia, dehan husi kamarada Mari Alkatiri, doutór Mari Alkatiri, ita-nia sekretáriu jerál, ne'ebé horisehik ami na'in-rua sei ko'alia, nia labele partisipa tanba nia moras, i doutora akonselha para nia deskansa. Ho mós Nicolau Lobato, ho sira seluk tan, ne'ebé uitoan liu sei moris, maibé barak liu sira fó ona sira-nia kontributu boot liu, aas liu ba rai ida-ne'e para ohin loron ita sei bele halibur malu nafatin. Tantu Fretilin moris no afirma nia an, i sei nafatin husi be ita-nia prosesu ne'e tomak. Sakrifísiu boot husi ita-nia maluk sira, em primeiro de tudo, segundu, maka hodi ida-ne'e hametin nafatin ita-nia espíritu patriótika, ita-nia espíritu nasionalista, i liuliu ba ita-nia militánsia, espíritu militánsia Fretilin nian. Para atu bele hamriik metin nafatin, hodi hakat ba oin. Ida-ne'e maka ita-nia objetivu prinsipál. Realmente, 28 novembru, data ida ne'ebé importante tebetebes, istória Fretilin nian. Istória Fretilin nian, katak Fretilin maka ha'u. Ha'u bele hateten katak 28 novembru, proklamasaun independénsia iha 1975, husi Komité Sentrál Fretilin nian. Ne'e só hatudu katak estratéjia husi membru Komité Sentrál Fretilin nian, ou ita husi Fretilin nian, ita-nia jerasaun ida uluk, hatene sira-nia vizaun ne'e, hateke liu ba iha foho sorin. Hateke borus mós tasi, hateke borus mós bá to'o iha lalehan. Tanba sira hatene ona katak independénsia ida ne'ebé maka ita atu hetan ne'e sei susar tebetebes. Tanba buat barak hale'u hela ita. Intensaun ho hakarak oioin besik hela nafatin ita. Indonézia hakarak atu invade ita-nia rai, di'ak liu ita proklama ita-nia independénsia. Para atu nune'e mós mundu bele rekoñese katak Timor-Leste sai estadu ida soberanu, nasaun ida soberana, i ke invazaun karik tuirmai, mós também bele fanu mós komunidade internasionál para hodi bele hateke nafatin mai iha kazu Timor-Leste nian. Realmente ida-ne'e maka akontese duni. Ne'ebé lori mós Fretilin atu bele prepara nia an hodi halo rezisténsia ida naruk tebetebes hasoru okupasaun militár Indonézia. Rezisténsia ida-ne'e la iha, la fó rezultadu se bainhira 28 novembru ne'e la iha, ha'u sempre hatete nafatin. Porque 28 novembru, data ida proklamasaun independénsia, tuirmai invazaun tama kedas. I povu maubere tomak halai sa'e ba iha foho, hamutuk ho asuwa'in FALINTIL ho lideransa Fretilin nian, para atu defende duni nia uma-kain ida ne'ebé bolu naran ona República Democrática de Timor-Leste. Imajina, kamarada sira, se karik 28 novembru la iha, também ita atu luta ne'e susar la halimar. Sé mak bele konsege mobiliza ema para depois atu bele sa'e ba iha foho leten hodi halo rezisténsia? Sé mak bele konsege fó nia an ba mate para atu bele liberta rai ida? Dala ruma bapa sira bele sai di'ak tiha fali. Mas Fretilin desde prinsípiu afirma nia an katak nia tenke defende duni nia rai ida. Tanba harii tiha ona estadu, nia tenke defende. Mate ka moris ukun rasik an. Liafuan ikus liu, ba dala uluk no to'o ikus liu maka mate ka moris ukun rasik an. Fretilin kumpre nia liafuan ida-ne'e. Maluk sira barak ne'ebé toba iha be Jardim dos Heróis, somente hatudu katak liafuan ida-ne'e sira kumpre duni, kumpre to'o hotu. Agora, depois de funu ne'e hotu, iha responsabilidade boot tebetebes Fretilin nian. Para ita atu bele hamriik fila fali, hodi bele kaer ita-nia rai ida-ne'e hakat ba oin. Bainhira halo polítika de unidade nasionál, ita mós aseita para atu bele halo unidade nasionál. Maibé unidade nasionál ne'e, ha'u bele hateten, ema balu la'ós hotu, balu halo aproveitamentu polítiku ke maka'as tebetebes. Dala ruma balu hatete dehan katak Fretilin la iha tiha ona. Agora ne'e iha de'it ba fali seluk ida. Ita hotu-hotu agora ne'e hanesan tiha de'it. Hanesan ne'e loos duni. Maibé ita la hanesan. La hanesan tanba ami terus tiha ona, ami mate tiha ona, ami mak halo tiha ona independénsia. Diferensa maka ida-ne'e duni. Rai ne'e ba ita hotu. La'ós ba Fretilin de'it, la'ós ba ita. Rai ne'e ba ita hotu. Espasu oan ida-ne'e ba ita hotu atu moris. Ita hotu bele atu hadi'a ita-nia moris. Maibé diferensa maka ida-ne'e duni. Tanba ne'e mak kuandu be funu ne'e hotu, Fretilin iha obrigasaun no devér polítiku boot tebetebes para atu bele hamriik fila fali. Liuhusi reestruturasaun ne'ebé ita hahú husi kedas aldeia, hodi bá to'o iha nivel nasionál. Bainhira ita hotu reestruturasaun, ita hakat liu kedas bá iha kampaña para atu bele bá Asembleia Konstituinte. Asembleia Konstituinte ne'ebé ho 88 deputadus ita manán kadeira 55, ho independente Oekusi nian. Asembleia Konstituinte ida-ne'e soberana para atu bele halo lei ida. Lei inan ba Timor-Leste nian. Para atu bele hatuur fila fali ita-nia República Democrática de Timor-Leste. Susar tebes bainhira ami tama iha Asembleia Konstituinte. Susar tebes. Deputadu na'in 55 batalla maka'as, luta maka'as iha be parlamentu, iha Asembleia Konstituinte. Atu bele afirma fila fali ita-nia patrimóniu istóriku ne'e hotu. Tanba balu hanoin dehan katak buat sira-ne'e hotu ne'e pertense ba pasadu ona. Ita lalika moris fila fali ne'ebá. Agora tenke hateke ba oin, hodi haree fali buat ida ne'ebé maka iha ita-nia oin. Loos duni. Ita tenke haree ba oin. Maibé tenke hateke ba pasadu para atu labele haluha ita-nia an hodi hakat ba oin. Ida-ne'e mak Fretilin, deputadus 55 iha ne'ebá, tau netik, tau rai metin iha sira-nia neon. Ami halo konstituisaun ida ke lori fulan tolu. Ha'u rasik sai prezidente Asembleia Konstituinte nian. Ne'ebé primeira esperiénsia. Liuhusi 24 anos funu iha be foho leten, ha'u nunka espera dehan katak atu bele halo konstituisaun. Halo ideia ruma. Maibé seidauk hatene dehan katak atu halo konstituisaun ne'e oinsá. Mas ha'u dehan lae, la buat ida. Ita bele soe an ba iha tasi laran, depois ita aprende nani. Se ita ta'uk uluk nunka mais ita halo buat ida. Fretilin tenke afirma duni nia an, i hakat ba oin. Deputadu 55, no mós deputadu 88, totalidade be deputadu sira iha ne'ebá. Ami diskute maka'as. Foufoun sei be ezitante uitoan, sei ragu-ragu. Mas to'o tiha fulan ida ami la ragu-ragu ona. Tanba ami hatene ona estrutura be konstituisaun nian atu halo oinsá, ami la ragu-ragu ona. Kada semana, kada semana, ha'u rasik ho be saudozu Xavier do Amaral ho be ita-nia maluk ida Arlindo Marçal, ami na'in-tolu tenke bá presta deklarasaun, informasaun ba iha be reprezentante Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas nian. Hodi relata dehan katak halo be lei ne'e to'o iha ne'ebé ona. Ha'u rasik tenke bá esplika, tenke bá ko'alia beibeik ba iha, ami bá ko'alia ba iha Nasoins Unidas nia board. Ami ko'alia tiha, fila fali mai iha Parlamentu. Malae ne'e hatete dehan katak ita-boot sira maka agora soberanu, ita-boot sira maka halo lei. Ha'u dehan loos duni, ami povu mak hili ami, be agora ami tenke hakat duni ba oin. Entretantu, husi fali sorin, mezmu até ema malae sira, internasionais sira balu mós ladún fiar. Ladún fiar dehan katak Lú-Olo halo nu'usá mak bele tun husi ai-laran mai, nia bele dirije be Asembleia Konstituinte hodi bele halo lei ne'e. Balu, la'ós dehan katak hotu-hotu ne'e lae, balu. I até husu dehan katak, husu ba maluk sira iha ai-laran, uluk ami hamutuk. Sira mak depois konta tuir fali. Malae husu tuir fali, maun hanesan ne'e. Uluk imi mak koñese be nia iha ai-laran. Mas oinsá nia bele para atu be halo konstituisaun ne'e, bele ka lae? Ho deputadu sira, sira bele ka lae? Maluk ne'e hatán ba be malae ne'e hatete hanesan ne'e. Ami iha ai-laran kuandu kaer ona, hahú kaer ona buat ida, atu husik de'it iha dalan klaran ne'e susar. Atu sala ka atu loos, tenke bá to'o rohan, ne'ebé ita hotu hein de'it. Maluk ne'e hatán. Ha'u hanoin iha lójika para depois sira atu bele halo kestiona, portantu, buat sira-ne'e. Tanba sá, tanba primeira esperiénsia Asembleia Konstituinte nian. Primeiru deputadu, nunka iha esperiénsia para atu halo lei nian, iha razaun para ema bele kestiona. Até mezmu ita-nia povu simples ne'e mós bele kestiona. Mas no fim, prontu. Ami nani duni. To'o até hahú husi dia 15 de setembro 2001, to'o até 22 de março, Parlamentu Nasionál konsege aprova duni ita-nia lei ne'e, ita-nia Konstituisaun ida-ne'e. Portantu, Parlamentu Nasionál maka hahú halo, i Parlamentu maka, ou Asembleia Konstituinte ne'e maka hahú halo, i to'o até aprova rasik. Signifika katak soberania ida be Asembleia Konstituinte ninian, ninia fukun maka ida-ne'e duni. Iha Konstituisaun rai sira seluk ninian, hatete dehan katak bele forma de'it komisaun ida, para hodi bele halo hakerek de'it be Konstituisaun, hafoin lori ba submete ba iha referendu, povu mak sei bele hili, aseita ka la aseita, portantu, Konstituisaun ida-ne'e. Ita-nian lae, Asembleia Konstituinte maka hahú halo duni, to'o até remata nia maka aprova duni be Konstituisaun ida-ne'e. Tanba ne'e, ninia soberania maka moris duni iha momentu ida-ne'e. Maibé ami hakarak atu, ha'u hakarak atu hatete tan. Se karik iha altura ida-ne'ebá Asembleia Konstituinte monu iha dalan klaran, imajina saida mak bele akontese ba ita Fretilin. Bele dala ruma iha krítikas barak. Ema bele hatete dehan, haree ona ka lae, hakarak halai, monu iha dalan. Agora mak Fretilin labele hamriik tan dala ida. Ne'e ita hotu iha fatin ida-ne'e. Ita hotu iha momentu ida-ne'ebá. Maibé ami konsege la'o sai, i hodi aprova be Konstituisaun ida-ne'e. Konstituisaun ida ne'ebé fó dalan, fó fatin ba timoroan hotu-hotu. Konstituisaun ida ne'ebé garante be direitus ho liberdades fundamentais sidadaun sira-nian hotu. Konstituisaun ida ne'ebé hatudu organizasaun podér polítiku nian, ne'ebé fahe knaar ba malu, husi Prezidente da Repúblika ba Parlamentu to'o governu ho tribunais sira. Konstituisaun ida ne'ebé define sistema be ekonomia iha Timor-Leste ninian. Katak ita la'ós lori fali ekonomia be sentralizada, maibé ita adota husi be ekonomia ida bolu naran ekonomia de merkadu, sistema de ekonomia de merkadu nian. Ita mós haree katak iha ita-nia Konstituisaun, forma de organizasaun ninian, liberdade, direitus ho liberdades ema hotu-hotu nian para atu bele ko'alia. Katak la taka ibun ba ema ida para atu labele ko'alia. Katak la taka dalan ba ema ida para atu bele forma nia partidu. Tanba ne'e maka tau mós iha ne'ebá kláuzula ida hodi defende mós sistema be multipartidarizmu iha ita-nia rain. Ida-ne'e Fretilin ninian hakarak maka ida-ne'e duni. Realidade be ohin ha'u hatete uluk dehan hateke ba oin ne'e, hateke ba oin maka ida-ne'e duni. Se fosse hateke ba kotuk, maka ida-ne'e. Bandeira Fretilin nian sa'e, bandeira RDTL nian sa'e, Fretilin, úniku Fretilin de'it maka ukun Timor, la iha tan partidu seluk ida para atu ukun. Tanba ita fó dalan, fó liberdade ba ema hotu para atu bele forma ninia partidu, partidu rasik. Ida-ne'e, ha'u hanoin katak laran luak be Fretilin ninian. Para atu bele estabelese, atu bele monta sistema ida be multipartidarizmu iha ita-nia rain. La hanesan, por ezemplu, iha ita-nia maun-alin sira husi Mosambike ka Angola ninian, la hanesan. Mosambike nian ikus liu ona, maka sira foin monta be sistema be multipartidarizmu nian. Ita-nian lae, funu hotu, depois de funu naruk ida-ne'e Fretilin mate barak liu, maka ita foin mai halo fila fali ita-nia Konstituisaun ida-ne'e hodi bele loke dalan para atu bele ema hotu bele moris, ema hotu bele ko'alia, ema hotu bele forma ninia organizasaun oioin i ketak-ketak iha rai Timor ida-ne'e. Iha ita-nia rai. Tantu buat hirak ne'e hotu, ha'u bele hateten katak esforsu husi be Fretilin nian. Esforsu husi be Asembleia Konstituinte nian. Ne'ebé ha'u aproveita oportunidade ida-ne'e ba deputadu sira Asembleia Konstituinte nian, ha'u-nia parabéns. Ba deputadu 88, partidu ketak-ketak nian, biar partidu ketak-ketak iha Asembleia Konstituinte. Ha'u-nia parabéns mós ba sira. Ita restaura tiha ita-nia independénsia. Buat barak, dezafiu barak mós sei mosu hela nafatin. Ita sa'e ba kaer ukun. Ema balu hatete dehan katak Asembleia, Parlamentu Nasionál, Asembleia Konstituinte fila an ba iha be Parlamentu Nasionál, la iha lejitimidade ida. Katak la liu husi be eleisaun ida. Eleisaun ida uluk ba Asembleia Konstituinte, la'ós ba Parlamentu. Ha'u hatene sira-nia be lójika ne'e to'o iha ne'ebé. I juridikamente sira-nia frakeza ne'e to'o iha ne'ebé ha'u hatene. Até porque konstitusionalista balu hakerek ona livru ne'ebé to'o até agora ta'uk atu be publika. Iha prefásiu livru ida-ne'e ke ha'u haree dehan katak deputadus Asembleia ou Parlamentu primeira lejizlatura ninian ne'e la liu husi be eleisaun. Livru ida-ne'e agora subar de'it. Mas ha'u haree tiha ona. Mas ne'e frakeza boot ida. Tanba saida maka Asembleia Konstituinte deside fila an ba iha Parlamentu Nasionál, transforma fila fali nia an ba iha Parlamentu Nasionál? Tanba regulamentu UNTAET ninian 2001/2, artigu segundu, númeru 6. Hatete loloos dehan katak Asembleia Konstituinte ne'e soberana para atu bele deside halo fila fali eleisoens ka ou fila an de'it ba Parlamentu Nasionál. I Asembleia Konstituinte maioria deside para atu fila an ba iha Parlamentu Nasionál. I fila an ba Parlamentu Nasionál, tanba ne'e duni maka halo restaurasaun ba 20 de Maio. 20 de Maio iha Tasi Tolu liuhusi duni órgaun de soberania ne'ebé ita forma tiha ona, povu hili dala ida, la hili dala rua. Iha Tasi Tolu, ita haree katak Nasoins Unidas Sekretáriu Jerál mai para hodi bele partisipa diretamente de restaurasaun da independénsia. Maluk balu talvés kala sente ba laran taridu, laran ladún kontente, ladún gosta. Mas realidade maka ida-ne'e duni. La iha tan independénsia seluk ida. 28 Novembru maka uluk tau tiha ona. Ita mate tiha ba ida-ne'e, agora atu troka tiha fali, tau fali 27 de Maio ka 27 hira ninian. Ne'e la iha lójika liu. I só Fretilin maka bele defende. Tantu iha restaurasaun da independénsia mós só dezafiu ne'e oioin. Ha'u sei lembra hela. Ha'u-nia asesora ne'e ema liur. Ha'u lakohi temi nia naran. Bainhira lori ha'u-nia dokumentu ne'e para atu bá halo diskursu presizamente iha momentu ida-ne'e. Hasai tiha be diskursu ne'e nia folhas ne'e balu. Mas ainda bem diskursu ha'u mós hakerek rasik. Ha'u hakerek rasik be ha'u bá ko'alia, ha'u ko'alia tuir de'it saida mak hakerek tiha ne'e, sudah i sira lori lakon tiha ona. Ha'u-nia asesór ne'e, Harold. Harold ne'e atu bulak iha palku okos. Nia haksoit sa'e bá para ho surat ne'e atu fó ha'u, malae sira dudu nia monu tun tiha fali bá iha palku okos. Ne'e mak nia konta tuir fali, ha'u dehan koitadu, ó isin boot hanesan ne'e, ó bele for, la for tiha. Tantu buat hirak ne'e hotu ha'u hatene. Ha'u hatene tanba saida. Balu hatete dehan katak, se ita-boot sira restaura fila fali independénsia, Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas nian sei la mai. Antes ne'e balu hatete. Kamarada Sekretáriu Jerál doutór Mari Alkatiri hatán ba sira. Atu mai ka atu la mai ne'e ninia responsabilidade. Ne'e urusan ninian. Timor tenke halo duni. Ne'e ita-nia kamarada Sekretáriu Jerál hatán. Tantu buat hirak ne'e hotu ita haree katak dezafius oioin maka ita atravesa. Biar nune'e ita lori ita bá iha governu, iha primeiru governu konstitusionál ho parlamentu 55 deputadus. Parlamentu, primeiru parlamentu nian. I primeiru parlamentu ida-ne'e mós hanoin. La'ós dehan katak nia bá tuur iha ne'ebá para hodi halo de'it be dehan foti liman de'it, la iha. Nia mós hanoin. Oinsá atu kesi Timor-Leste ne'e estadu ida independente, soberanu independente, ba iha mundu tomak. Iha loron primeiru, depois de restaurasaun da independénsia, iha segundu dia mai iha be sesaun plenária ne'e, aprova duni be, no sai iha be konvensoens internasionais ninian. Ne'ebé lori ita sai hanesan membru mós be Nasoins Unidas ninian. Ne'e saida tan? Signifika katak Timor-Leste ne'e la'ós ida be dehan katak hela izoladu, mesak de'it. Maibé Timor-Leste mós tama ona iha komunidade internasionál ho nia uma-kain foun ida, bolu naran Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Mundu tomak rekoñese duni ita-nia nasaun. Só para atu hatudu katak maturidade Fretilin nian. Biar primeira esperiénsia, mas ami hanoin. Ami hanoin tanba saida mak halo buat sira-ne'e hotu. Para atu kesi ita ba iha mundu. Tanba sá? Tanba ita hatene katak ita ne'e rai pedasu fuan ida. Iha be Indonézia ho fali be Austrália ninia klaran. Ne'ebé ita tenke halo buat sira-ne'e hotu para ita hamriik ne'e mós hanesan ho be Estadus Unidus da Amérika ka ho Europa, país sira boboot ne'e, ita mós iha direitu hanesan. Independénsia sai ba liur, i independénsia husi be rai-laran, ne'ebé ita-nia lei vigora, ita-nia estadu iha, independénsia ida mós sai ba liur para ema atu bele respeita ita. Atu labele book tan ita, ne'e ka lae? Tanba ne'e maka ami halo buat sasán sira-ne'e. Maka ami aprova be ida-ne'e. Ne'e konvensoens internasionais ninian, para atu lori Timor-Leste ne'e hodi sai membru, portantu ne'e, ONU ninian hotu. Halo konstituisaun ida-ne'e susar, prontu, hanesan foin ha'u hatete. Maibé susar liu kuandu be to'o fali ba iha bandeira RDTL nian. Susar. Ema hatete dehan katak lae, bandeira CNRT ne'e mak vale liu. Ami dehan lae, Fretilin ninia, ou bandeira Repúblika Demokrátika ne'e mak vale. Diskute malu tun sa'e, prontu, até akaba por bá vota. Vota bandeira ne'e liután. Inu mós liután. Lae, buat sira-ne'e hotu ne'e la iha tiha hotu. I se la iha tiha hotu, ita dezarmadu, ita atu ko'alia saida? Ita ko'alia mós labele ona. Ita-nia iis ne'e prontu ne'e badak hela. Tanba buat sira-ne'e hotu maka ami halo. Agora prontu. To'o mai iha primeiru governu nian, ita la'o mós la'o iha fatuk laran. Biar ita-nia governu ne'e hanoin para atu bele organiza fila fali, portantu, ne'e podér polítiku, liuliu hanesan be administrasaun públika ida para atu bele atende nesesidades povu ninian. Ne'e enkuadra tama ba iha planu be dezenvolvimentu ninian. Planu ida ne'ebé antes ba eleisoens ne'e planu ne'e iha tiha ona. Eleisaun Fretilin manán, maka entrega planu ne'e para atu be Fretilin ezekuta. Ne'ebé planu dezenvolvimentu nasionál ida ne'e ema hotu hakarak. Fretilin hala'o. Primeiru atu halo reestruturasaun ou estrutura, portantu, ne'e governu, harii governu ida. Harii administrasaun públika ida para atu bele kaer servisu be públiku sira-nian hodi atende, halo atendimentu ba nesesidades povu nian. Só ke buat hirak ne'e hotu ne'e seidauk to'o remata, to'o iha klaran de'it krize boot ida ne'e mosu tan. Krize boot ne'e mosu tan, prontu, halo rumburanga. Akaba por prontu. Ita-nia Primeiru-Ministru, sekretáriu atuál, sekretáriu-jerál, doutór Mari Alkatiri, nia mós sente ba ladún di'ak, prontu. Sees husi be primeiru governu. Hanesan be Primeiru-Ministru. I nia hatete dehan katak nia lakohi ba tuur iha ema nia ran nia leten. Loos duni. Se fosse be Primeiru-Ministru, kamarada Mari to'os hela nafatin iha nia fatin, besik ba iha be Hera ne'ebá ne'e, ema be rihun be atus rua, ou rihun 20 resin, rihun 30 hein de'it ona ne'ebá, tama ba iha Dili. I la hatene momentu ne'e tun ba karik be, saida maka atu akontese iha Dili. I se buat sira ruma maka akontese iha momentu ida-ne'e, ha'u hanoin susar tebes para ita atu ohin loron ne'e bele fase ho bee mós dala ruma la moos. Ita-nia rai ba para ne'ebé ita la hatene. Dala ida tan, kamarada sira, Fretilin hatudu ninia maturidade polítika, nia espíritu, nia sentidu de Estadu ne'e iha be momentu krize boot ida. Nunka book ida. Nein até ema nia fuuk lahon ida mós la monu bainhira tun ba iha Dili. Iha momentu ne'e kedas Fretilin nia imajen sa'e fila fali. Iha komunidade internasionál duvida, kestiona. Tanba saida maka hanesan ne'e? Tanba saida maka be Fretilin ninia iha governu tun tiha i Fretilin nia militante sira rihun ba rihun tama iha Dili la halo buat ida, nein ema nia fuuk lahon ida la monu. Ema komesa be kestiona. Prontu, ha'u hakarak hatete de'it katak ikus ne'e fali ema hatete dehan katak krize sosiál, ka krize sosiál maka ne'e, ka polítika maka ne'e, ha'u la hatene, ha'u lakohi hatete ne'e. Mas ha'u bele dehan katak krize ida-ne'e hodi hatun duni be ita-nia Primeiru-Ministru, ita-nia governu. Entaun ita la'o, portantu, la'o ho be susar, ho dalan ida ne'ebé dalan susar nian. To'o fila fali mai iha eleisoens, ita manán tiha. Depois ita la bá ukun. To'o ikus prontu ne'e situasaun hakmatek. Kuandu situasaun hakmatek ba ita ne'e ita hanoin ona. Katak se ita manán tiha, ita la bá ukun, ita la halo violénsia. Ne'ebé maka lakon bá hamutuk hodi ukun fali. La iha violénsia, situasaun ne'e hakmatek nafatin, só bele fó de'it indikasaun boot ida katak ita la halo violénsia. I ainda bem, ha'u bele hatete katak sira bá tuur tiha iha ne'e, iha segundu, iha be governu ne'e bá tuur tiha ne'ebá. Se fosse be Lú-Olo mak manán ou iha be Prezidénsia da Repúblika, ou Fretilin mak manán tan iha be, iha eleisaun 2006, ha'u duvida uitoan. La hatene se be Alfredo ne'e tun mai ka lae. Dala ruma keta Alfredo la tun mai ka. Buat hirak ne'e hotu. Mas ha'u lakohi ko'alia liután ida-ne'e. Prontu, buat hirak ne'e só para atu hatudu de'it, dehan katak ita la'o dalan ida ke desde husi kedas 75 to'o mai agora, ita la'o dalan ida ke naruk, dalan ida ke liuhusi be susar ho terus nian. Maibé, ita kontinua hamriik metin nafatin. Ha'u husu de'it ba kamarada sira, maka ida-ne'e. Agora ba oin, mas ita tenke metin nafatin. Ha'u hanoin tempu to'o ona para ita atu be metin liután. Tempu to'o ona para ita atu metin liután, atu bele, atu hakat ba oin. Foin daudauk, iha Parlamentu Nasionál, kamarada sira hotu asiste, ita-nia bankada fó apoiu hotu ba iha orsamentu be 2013 nian, para atu hakat ba oin. Tanba saida, kamarada sira? Uluk iha be, iha tempu kotuk ne'e ita hatete kedas. Fretilin sei partisipa iha governasaun. Partisipa iha governasaun não signifika nia tama ba iha governu, para atu halo parte iha governu. Partisipa iha governasaun signifika katak nia tama ba iha governu, para atu ajuda hadi'a buat sasán sira-ne'e hotu. Atu ajuda ita-nia rai ne'e bele la'o loos, atu bele fó atendimentu didi'ak ba ita-nia nesesidades be povu ninian. Atu lori povu ninia osan para atu bele hadi'a povu nia moris. Fretilin tama ba iha laran. Agora Fretilin tama ba iha laran para atu bele ajuda. Ita halo opozisaun de'it por opozisaun, buat hotu nafatin hela de'it.